Ongula, ehe, ongula. Otaku hokololwa kutya oshali efimbo lokwenye. Hano pefimbo lokwenye ovanangobe vahapu ohava twala nee eengobe davo keehambo pefimbo olo lokwenye. Otaku hokololwa kutya koshitukulwa nee shokOwambo pomafimbo amwe eefuka nomakango omoushilo wOndonga amo okwa kala e na oulifilo shaashi nopefimbo yo eli luhapu Ovanamibia vahapu Ovawambo oko hava uka ko. Ovandonga hano nOvakwanyama ova kala nee haa shakene keehambo oko opo va kalife oimuna yavo. Okukalela eengobe mofuka kwonale mupwilikini itaku fe okukalela eengobe kwopaife. Ovanahambo vonale ova li haa kala nondjala. Oikulya yavo oya kala hai pu po, oyo va kala have umbata hano have i umbata komitengi okuya keehambo, oya kala hai pu po alushe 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 konima yeemwedi mbali ile nhatu nokuli. Ova kala ashike haa xupifwa nee koiimati yomofuka nokombelela yoifitukuti. Ohaa di po nee peehambo taa ka yeva, hano oku ka pupula oifitukuti, oufitikuti ovo vanini, opo va kale oikulya yavo, hano ve lilikolele eendja. Opa li nee eehambo mbali di li po da shaama, imwe oya li yOmundonga naikwao oya li yOmukwanyama. Ongula imwe ovanahambo ava, nonande va kala ngaa nee ve lishiiva ova kala eefelende, aveshe ova penduka hano ongula opo va ye va ka yeve noku ka pupula hano oufitukuti. Ova shakena ngoo lwopopepi, hano va shakena ngoo lwopopepi neehambo davo opo, ya ova popifafana nokonima ove litukauka. Ova kala nee ve na hano oukumwe hano noha ningi nee kutya ou nga a dipaa po okafitukuti ile a dipaa oshifitukuti shonhumba ye ta pe mukwao ombelela. Omumati wOmundonga ka li ha shekuna nande nande. Inapa pita nokuli nefimbo lile eshi ngoo nee ve itukauka namukwao kaume kaye oo wOmukwanyama, ye okwa tukulula ombabi. Okwa kupula ashike lumwe aluke, yo ombabi opedu nale, shaashi okwa li ei lwakula nodibo yomomutwe lwopomupolo noifandakutwi pe. Okwe i fyuula nee, ndee ta tula nee koshushu, a yuka nee kohambo. Opo ngoo e li po, ta kikimba nee no, nombabi yaye oyo, embabi ola li la kula lo ola nyina. Okwa shakena nee namushiinda shaye ou womukwanyama. Mukwao okwe mu pula ta ti, O, Haiti, mukwetu, owa aluka nale nokuli? Ah, Haiti, ndee owa dipaya noye ongula? Ondongo okwa li e shi mukwao ota ti oshifitukuti eshi a humbata shi li kepepe osho ongula, hano edina lasho ongula. Nonande omukwanyama okwa li kaa dilaadila kutya mukwetu, o, ndee owa dipaya noshifitukuti shoye efimbo longula, hano omundongo ina uda ko nawa omolwelaka, oku shi eshi mukwao a pula ta ti, o, mukwetu, owa aluka nale? Ndee owa dipaya noongula? Omundongo okwa li e shi oshifitukuti eshi a dipaya osho tashi ifanwa ongula. Ondongo okwa pula nee ta ti, O, te ti, kuume kandje, ongula ndjino? Omukwanyama, omukwanyama eshi e shi mona kutya mukwao elaka ine li uda ko, okwe mu kengelela ndee ta ti, Ehe, tashi ti ku shi shi. Oyo ongula oyo wa dipaya yo, ongula oyo i li kepepe loye. Omundongo okwa ti, Aawe, nga ihe li, nga ihe li ongula, ihe li ongula naye nande. Okwa kupula shi nombabi yaye ndee ta i vali a ka konge. Oshili oixuna i fike peni! Pamwe ta ka dipaya noshifitukuti shimwe, kwa ine udite kutya pamwe ta ka dipaya noshifitukuti shimwe shi ya fye a li ongula, shaashi iha li ongula kaya, iha li iifitukuti oyo yeengula nghaa dalwa eshi ude, nghaa dalwa ude oshifitukuti shongula. Omukwanyama okwa li ta yolele ketayo, shaashi okwa didilika kutya mukwao ke udite ko eshi kwa li a hala okupula. Nonande petameko ka li nande e na elalakano lokukengelela mukwao, okwa tameka hano ta yolele ketayo. Tete naye okwe lidifa po ngoo, e lidifa po ngoo a fa naye ta i a ka yave ngaashi mukwao. Eshi ngoo kaume kaye womundonge e lipila ko koixwa a ya kokule kanini, ye omumati womukwanyama a ota ile po ombabi yaye. Okwa li nee e wete a ninga elao, shaashi ye oku na efiyi ndishi, efiyi okutya ke na naanaa omholo nowino wokukupula, iha, iha dipaya diva, nande okukupule haalushe naana ha dipaya, ke na elao lokudipaya oshifitukuti mofuka diva, hano olo nee hali ifanwa efi, e na omupya. Ye vali okwa li omushekunedi. Okwa twala nee embabi laye olo lanyina lanyina kohambo, okwe li yuva diva diva diva. Oshifa, oshikafa shalo okwe shi fudika, ye ongangala a kala nayo. Onga, mwa li mwa kudenge, nokwa li eshi ninga ngaashi amati vomapenya vatu denge omunhu. Ame ndishi ohai kwata omunhu omwiididi. To pula ngaheke nande oumati vomaldini ove shii ngeno oshuumbwa nowashino kutya ohai denge omunhu mogovernment yovene. Ku. denge lela ofeedback ikudenge ogovernment ndee to uduko. Hano mumati ou oshikafo okwe shi fudika ye ta dingula needingu. Okamuti kaye kopohambo akeshe oka li ka pwa ko eedingu. Omundonga ina ka aluka ali diva. Onaye okwa li ngaa naa ninga omwenyo mwii e wete efimbo laye la pwa po. Opa pita ngaa efimbo lile hewa, ya ina tukulula sha ngaa nee nande osha, ashike elao laye olo tuu olo ngaashi sha ashike shimshekunedi. Osho ngoo hewa a ka dipaya neendiba, ipula nomunhu a li a dipaya ombabi i fike pongobe ndee te i hekwa moukengeleledi woshimenhu shoshikwanyama shiwa kudenga naana ngee tashi dengwa to shi kala omutumba medimo ndee tashi dengwa ogavamende yovene. Hano okwa kengelelwa. Ndiba okwe ka mu dipaya ngaa nee efimbo lokomatango. Eshi nee e uya, okwe ya nee ta ende ngaa yo pohambo yakaume kaye opo, okwa hanga nee va mana nale nokuli nokudingula. Okamuti kopohambo oka li ka xula ko eedingu, eedingu otutututu kaana tadi shisha omaadi. Hano otaku ti nee. Ofitu kutya yo okwa li ya nyina, ya nyina ya ondoka tai di omaadi kevekeve, ya nyina neenghono. Pediko okwa hanga po ngaa nee okambiya taka fumhu kakaume kaye, ye ina didilika natango kutya oshinima osho tashi fuluka po nasho otashi yofwa po oimenhu, ai, oimenhu nee yopohambo emamudimo ti, ai, tai vema nee okaanda kajedu, tai vema ashike ya fa ondeva yadele, ndee edimo ti, yo tai nu omeva, i putaulila eedingu nombelela italala mwa kwatelwa oinima yomedimo. Kaume kaye okwa hanga nee a nangala, a nangala ngaa nee okangali kombwa, ya, e li ngaa nee mokamuti kamwe, ta tulumukwa po, ye a teelela ngaho nee opo shi linyunhe komakipa sho shi li pediko. Ya, ai, ava oumatyona nee vopohambo ava tava vema ava, ai, ova hangwa ngaa nee ve ipyakidila nokuyofa eemhati dombabi, ya, odo ngoo nee da li tadi di mediko. Vo ova kunghililwa kutya ve shi etekele nande ve shi popye kutya oshinima eshi tashi liwa ombabi, ndee nee oshifitukuti shimwe shedina Nailwaku. Omunahambo wOmundonga okwe va popifa ashike ye ta piti po ngaa nee ngeno tai. Omolwa ngaa nonhodi nomakeko, Omukwanyama okwa ifana mushiinda shaye ndee ta ti, O, mushiinda, ai ino ya manga mushiinda, ila tu ka lyeni manga mokambelela. Ame eshi ngoo twa dja penya twi tukouka, eshi ngoo twa dja pongula inya wa dipaya inya twa ekelashi penya, ame handa ka, oh, handa ka dipaya ashike mufitukuti linya kutiwa Nailwaku. Oshifitukuti oshi na nee ombelela inyenye osho ka. Nailwaku, ku na ombelela inyenye kaume kange. Sho osha nyina. Ino ya manga, ila ngaa nee tu lyeni manga. Ndiba we i pa ashike ovamati ova kuta nale, ova lya nale Nailwaku, opo ve mu vave, manga ave to li mo mokambelela ove u twikile nawa. Omumati wOndonga okwa ti, Ewa kuume. Osho a te ningi ote kuutumba ngaingai mpa. Ye ta pula ta konene ta ti, Nailwa, Nailwaku oiyamakuti sha fa ngiini ano? Ondonga, Ondonga nee ta pula ndishi oo. Ye omumati womukwanyama omukengeleli ta ti, Ai, osheshi nee oshikafa wanga nde shi yandja po komunahambo umwe enda apa ati oku na onghai, vati okwa hala a ka ninge ngaa nee ombede yaye, ku na ngoo nee oinima tai pepelwa omhepo, ya, tai i omadu, wanga nde shi yandja po. Pamwe hatu shi dipaya ngoo nee vali oshikando shimwe tashi landula ko, ya, oshilando ngaa nee shimwe, oshikando ngaa nee shimwe tashi landula ko, ye walye nee shi ya pumba. Pamwe hatu shi mono ngoo nee she tu shi ku ulikile. Wa li twe shi ya pumba kefuka adi da ndonga aku. Yo vene oukali wayo kau shi naanaa wokefuka adi da, da aku, ndee oyo, oyo kefuka dinya da shimholo moukwanyama. Naashi nde shi twa mbela osha li ngaa tashi kambakana, tashi kongo ngaa shimba ouxupilo. Ndonga okwa li naa pandula kaume kaye, kaume kaye muwa. Nani hamwaalwa ka li shii sha, kokutya nani okwa kengelelwa, ina shiiva kutya okwa tentelwa eenghete koshimenhu osho shoshikwanyama. Oshimenhu shoshikwanyama hashi ufanwa Shafodino. Shafodino a kengelela kaume kaye, kaume kaye Nambahu. Nambahu Iinkono a lilwa ombabi yaye komumati womukwanyama. Osho osha enda ngaho omupwilikini. Okuhauda kwelaka okwa nyika oshiponga. Ondongo okwa li e na eudeko olo kutya oshinamwenyo osho a li a dipaa efimbo longula, edina lasho ohali ifanwa ongula. Omolwaasho e shi kupulashi, shaashi vati ye ina uda nale oshinamwenyo shedina ongula hashi liwa. Onghene okwa ti ye iha li ongula. Iha li ngula nandenande. Omukwanyama okwa li ashike a kuminwa mukwao e mu kuminwa eshi a dipaa diva efimbo olo longula opo va di pohambo. Molwoukotokeli waye, eshi a mona kutya mukwao ke shi udite ko, na ke udite ko elaka olo tali popi ongula, okwe mu kengelela opo a kufe po oshinamwenyo shaye. Ashike Omuwambo ota tumbula ta ti.